Сывлӑх сунатӑп. Эфирта Республика ҫӗнӗ хыпарсен кӑларӑмӗ. Студире Дмитрий Верьялов. Пирӗн паянхи кӑларӑмра. Ҫул-йӗр тимлӗх ыйтать. Паян Кукеҫ ҫывӑхӗнче хӑрушӑ авари пулнӑ. Тӑватӑ ҫын пурнӑҫран уйрӑлса кайнӑ, 17-шӗ аманнӑ. Республика Пуҫлӑхӗ паян Шупашкарти Чапаев ячӗллӗ заводра тата чӑлхапа трикотаж фабрикинче пулчӗ, унти лару-тӑрупа паллашрӗ. Ака уйӑхӗн 30-мӗшӗччен налук инспекцине декларацисене тӑратмалла. Паян Кӳкеҫ ҫывӑхӗнче пӗр сехет те 50 минутра пысӑк авари пулнӑ. Инкекре пилӗк автомашина ҫапӑннӑ, тӑватӑ ҫын вилнӗ, 17 аманнӑ. Вӗсене республикӑри больницӑсене вырнаҫтарнӑ. Ҫул ҫинчи пӑтӑрмах пирки тӳрех республика Пуҫлӑхне Михаил Игнатьева пӗлтернӗ. Вӑл чрезвычайлӑ лару-тӑру тата ытти яваплӑ патшалӑх органӗсене аварире аманнисемпе вилнисен ҫемйисене васкавлӑ тата социаллӑ пулӑшу пама хушнӑ. Уйрӑмах Шупашкартан Ҫӗрпӳ хулине каякан Пежо микроавтобус ҫинче пассажирсем сусӑрӑннӑ. Унсӑр пуҫӑр ҫак автобус ҫапӑннӑ хыҫҫӑн, пысӑк авари, пилӗк машина хутшӑннӑ аваринче ҫапӑннӑ хыҫҫӑн тисе илнӗ. Ҫавӑнта виҫӗ ҫын пушарта вилнӗ. Унсӑр пуҫӑр васкавлӑ пулӑшу каретти киличчен тепӗр ҫын вилнӗ. Пӗтӗмӗшле илсессӗн ҫак аваринче 17 ҫын тата аманнӑ. Ҫак 17 ҫынран улттӑшӗ васкавлӑ пулӑшу больницинче Шупашкарта, виҫ ача ача-пӑча больницинче вырнаҫтарнӑ Шупашкарта. Ҫавӑн пекех тепӗр сакӑр ҫынна Кӳкеҫри район больницине вырнаҫтарнӑ. Ҫул ҫинче ҫанталӑк япӑх пулнин те тӳпи пур. Анчах ҫӑмӑл машинӑн водителӗ ҫул ҫӳрев йӗркине пӑхӑнманни чи пысӑк айӑп тесе шутлаҫҫӗ. Хальлӗхе следстви ӗҫӗсем хӗрӳ пыраҫҫӗ. Республика Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев Шупашкарти Чапаев ячӗллӗ заводра тата чӑлхапа трикотаж фабрикинче пулчӗ. Производствӑри лару-тӑрупа паянхи йывӑр тапхӑрта вӑл епле аталаннипе паллашрӗ. Чи малтанах Михаил Васильевич Чапаев ячӗллӗ Шупашкарти производство пӗрлешӗвӗнче пулчӗ. Цехсемпе, унти ӗҫпе паллашрӗ. Кунта пин тӗрлӗ продукци туса кӑлараҫҫӗ. Вӗсем хушшинче ракетӑсемпе пушар сӳнтермелли генераторсем, резина атӑсем, автомобиль промышленноҫӗн тӗрлӗ хатӗр-хӗтӗрӗ. Завод пысӑк йывӑрлӑхсем тӳснӗ тапхӑрта пулнӑ. Паян ку пӑтӑрмахсенчен хӑтӑлнӑ темелле. Продукцие Иран, Молдави, Узбекистан, Беларуҫ, Таджикистан тата ытти ҫӗршывсене ӑсатаҫҫӗ. Ҫавӑнпа пулӗ Раҫҫейри кризис ӗҫлекенсен шалӑвне пырса тивмен. Заводра паян 2000 ҫурӑ ҫын ӗҫлет. Уйӑхри ӗҫ укҫи вӑтамран 27 пин тенкӗпе танлашать. Заводра 30 ҫул ӗҫлетӗп. Малтанах килсессӗн теплицӑра ӗҫлесе. Кайран вара ҫак, ҫак цеха куҫрӑм. Литейщик пластмасса. Пирӗн зарплати лайӑх, вӑхӑтра тӳлеҫҫӗ. Пире кризис ҫакланмарӗ. Канашлу вӑхӑтӗнче завод ертӳҫи Михаил Резников предприятин паянхи лару-тӑрӑвӗпе паллаштарчӗ. Республика Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев тата Шупашкар хула пуҫлӑхӗ Леонид Черкесов пухӑннисене кӑсӑклантаракан ыйтусене хуравларӗҫ. Завод ӗҫченӗсене Чапаев поселокӗнчи ҫул-йӗр ытла япӑххи, урамсенче тротуар ҫукки, поликлиника кивелни пӑшӑрхантарать. Республика Пуҫлӑхӗ ҫак ҫитменлӗхсене ҫитес вӑхӑтра пӗтерме палӑртнӑ терӗ. Борис Викторович заводра чылай ҫул ӗҫлет. Ветерансен канашӗн ячӗпе вӑл Михаил Игнатьева ырми-канми ӗҫленӗшӗн тав сӑмахӗ каларӗ. Ҫитес суйлавра хӑйӗн кандидатурине тӑратма сӗнчӗ. Михаил Игнатьев ҫак сӗнӗве йышӑнчӗ. Малалла Шупашкарти чӑлхапа трикотаж фабрикине ҫитрӗ. Шупашкарти чӑлхапа трикотаж фабрикинче сакӑр ҫӗре яхӑн ҫын вӑй хурать. Ӗҫ укҫи вӑтамран 14 пин тенкӗпе танлашать. Фабрикӑн тӗп директорӗ Владимир Ермолаев пӗлтернӗ тӑрӑх, кунти тавара Раҫҫейри 62 региона илсе кайса сутаҫҫӗ. Ҫитес вӑхӑтра географие татах анлӑлатма палӑртнӑ. Эпӗ лабораторинче ӗҫлетӗп, 32 ҫул лекалсем тӑватӑп. Пирӗн укҫа халь ӳстерсе пыраҫҫӗ, малтан йывӑртарахчӗ, халь йывӑр теместӗп. Мӗнле кризис пулсассӑн та пире эп мана ҫӗрен кӑларса яман, сокращение лексе курман халиччен, яланах ҫакӑн пек ӗҫленӗ. Йывӑрсем пулнӑ, ӑна йывӑра ҫӗнтерме пулать, халь те пире зарплата ӳстерсе панӑ. Михаил Игнатьев Шупашкар трикотаж фабрикин цехӗсемпе паллашнӑ май ӗҫ ҫыннисемпе уҫӑ калаҫу ирттерчӗ. Фабрика ӗҫченӗсене капиталлӑ ремонтшӑн тӳлеме тивни, хваттер, ҫул укҫи хакланни, шалу ӳсменни пӑшӑрхантарать паллах. Пурте таҫта Мускавна каясшӑн, Московской облаҫра. Унта та паянхи ӑна укҫи-тенкисем сахалланчӗҫ. Каялла таврӑнса килме пуҫларӗҫ. Хулана килеҫҫӗ, хваттерсем ҫук, пурӑнаҫҫӗ, общежитисенче ӑҫта таракансем чупаҫҫӗ. пулаҫҫӗ. Ялта ашшӗ-амӑшсем пурӑнаҫҫӗ, ҫавӑнта чипер хӑйсен ашшӗ-амӑшӗ патӗнче пурӑнса, вӗсене пӑхса, йӗркеллӗ лайӑх ӗҫлесессӗн паянхи куна ялта та начар мар пурӑнӑҫ. Республика Пуҫлӑхӗ фабрикӑн модель залӗнче те пулчӗ. Шупашкар трикотажӗн ҫуллахи ҫӗнӗ коллекцийӗпе паллашрӗ. Ӗҫченсене ӗҫ кунне хаваслӑ кӑмӑлпа пуҫлама сунчӗ. Республика кӑларӑм валли Алена Алтухова, Александр Петров. Республика Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев ӗҫлӗ ҫул ҫӳревпе Ҫӗмӗрлере пулчӗ. Муниципалитетра пӗчӗк предприятисен шучӗ ӳснӗ. Тимӗрпе ӗҫлекен ҫӗнӗ цех та нумай пулмасть хута кайнӑ. Чӑваш Ен Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев районти депутатсемпе, ял тӑрӑхӗсен пуҫлӑхӗсемпе тата районти хастар ҫынсемпе тӗл пулчӗ. Тӗл пулӑва ҫавӑн пекех республикӑн экономика аталанӑвӗн министрӗ Владимир Аврелькин, Патшалӑх Канашӗн депутачӗ Валерий Шигашов тата тӗп ветеринари инспекторӗ Сергей Скворцов хутшӑнчӗҫ. Канашлура экономикӑри ҫӑмӑл мар лару-тӑрура муниципалитетсен епле ҫул-йӗрпе пымаллине сӳтсе яврӗҫ. Сӑлтавсӑр тӑкаксенчен хӑтӑлмалла, ҫӗнӗ тупӑш ҫӑлкуҫӗсем тупма тӑрӑшмалла, бюджет укҫипе пӗлсе усӑ курмалла, муниципаллӑ пурлӑха тара парса тата сутса хыснана пуянлатма ҫӗнӗ мелсем шырама тӑрӑшмалла, пӗтӗмлетрӗҫ пухура. Ларӑва пухӑннисем Михаил Игнатьева хӑйсене кӑсӑклантаракан ыйтусене пама пултарчӗҫ. Сӗтшӗн пахалӑхне кура тӳлессипе, килсӗр ҫапкаланса ҫӳрекен йытӑсене тытса каяссипе, ялсене шыв ҫитерессипе, чӑваш чӗлхине упраса хӑварассипе, ял хушшинчи ҫулсене юсассипе ҫыхӑннӑ ыйтусем ҫитрӗҫ республика ертӳҫи патне. Михаил Игнатьев кашни ыйтӑва туллин хуравларӗ. Ҫавӑн пекех кӑҫал Ҫӗмӗрле районӗнче чылай ҫул-йӗре юсама палӑртни пирки пӗлтерчӗ. Михаил Игнатьев Тӑван ҫӗршывӑн Аслӑ вӑрҫин паттӑрӗсемпе тыл ӗҫченӗсене Ҫӗнтерӗве 70 ҫул юбилей медалӗсемпе чысларӗ, тӑнӑҫлӑ пурнӑҫ парнеленӗшӗн тав турӗ. Романова Антонина Васильевна, труженик тыла. Ҫӗмӗрле районӗнчи хастар ҫынсем Михаил Игнатьева авӑн уйӑхӗнче иртекен республика Пуҫлӑхӗн суйлавне хутшӑнма ыйтрӗҫ. Республика Пуҫлӑхӗ ҫӗмӗрлесене хӑйне шаннишӗн чӗререн тав турӗ. Суйлавра хутшӑнма кӑмӑл туни пирки ҫак суйлав пур кандидатшӑн та пӗр тан иртесси пирки пӗлтерчӗ. Ҫӗмӗрле районӗнчи хастар ҫынсене малашне те тӑрӑшса ӗҫлеме, район аталанӑвӗн хӑватне ӳстерме ыйтрӗ. Улатӑрта ҫак кунсенче аваллӑх Тӑван ҫӗршывшӑн ӗҫлени иккӗмӗш вӗренӳ форумӗ иртрӗ. Ӑна Тӑван ҫӗршывӑн Аслӑ вӑрҫинче ҫӗнтерӳ тунӑранпа 70 ҫул ҫитнине халалласа йӗркеленӗ. Республикӑра вӗренӳ проекчӗ мӗнле пурнӑҫа кӗрет, вӗренекенсем унта пуҫаруллӑ хутшӑнаҫҫӗ-и? Малалла тӗплӗнрех. Несӗлсем пирӗн истори, вӗсем ҫинчен манма юрамасть. Кашни ачана хӑйӗн тӑван тӑрӑхӗн историне хисеплеме вӗрентмелле. Форум уҫӑлнӑ май республика Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев чӑваш халӑхӗн культури тата йӑли-йӗрки пуян пулнине каларӗ. Ҫавӑнпа та пирӗн ламран лама куҫакан пуянлӑха куҫ пек упрамалла. Кунта вара пурин те тӑрӑшса ӗҫлемелле. Педагогсене чӑн-чӑн патриотла воспитани пама Аваллӑх Тӑван ҫӗршывшӑн ӗҫлени форум та пысӑк пулӑшу парать. Улатӑр вара федераци проекчӗн сӑнав ӗҫӗ пулчӗ. Ҫак хулара ӑна ӗҫлеме пуҫарни те ахальтен мар. Чылайӑшӗ Улатӑр хулине Атӑлҫи тӑрӑхӗнчи православи центрӗ теҫҫӗ. Ҫак ӗҫре хулари пачӑшкӑсем те пысӑк тӳпе хываҫҫӗ. Вӗренӳ курсӗн хашакӗнче ачасем тӑван ен культурине анлӑ вӗренӗҫ. Вӗрентекенсем республикӑри паллӑ ҫынсем ҫинчен тӗплӗнрех каласа парӗҫ. Ачасене искусство чӗлхипе тата ӳнер тӗнчипе те паллаштарӗҫ. Республика Пуҫлӑхӗ Улатӑр хулинчи педагогсемпе те тӗл пулса калаҫрӗ. Шкул ачисене патшалӑхӑн пӗрлехи экзаменне мӗнле хатӗрлемелле, тӗрӗс професси суйласа илме мӗнле пулӑшмалла? Республикӑри вӗренӳ министерстви шкулсенче професси класӗсем йӗркелеме сӗнет. Кунта ӗнтӗ шкул тулашӗнче мероприятисем ирттерни те вырӑнлӑ пулмалла. Тӑххӑрмӗш классенче вӗренекенсенчен чылайӑшӗ спортпа туслӑ. Чӑваш Ен Пуҫлӑхӗ шкулти баскетбол командипе те паллашрӗ. Ачасене пӗлӳ ҫуртӗнче вӗренме меллӗрех пултӑр тесен хӑтлӑ условисем туса парас ыйтӑва та хускатрӗҫ. Кӑҫал шкула валли федераци бюджетӗнчен 5 миллион тенкӗ ытла укҫа пӑхса хӑварнӑ. Укҫа-тенкӗпе ҫуртӑн тулаш енне юсӗҫ тата чӳречесене улӑштарӗҫ. 70 ҫул каялла тунӑ шкул ҫурчӗ юсав ӗҫне тахҫантанпах кӗтет. Республика кӑларӑм валли Елизавета Зайцева, Дмитрий Ковалев, Расиль Мухаметов. Журналистсем валли ятарласа йӗркеленӗ пресс-конференцире паян Чӑваш Енӗн финанс министрӗ Светлана Енилина 2014 ҫулхи республика бюджечӗпе ҫыхӑннӑ лару-тӑрӑва пӗтӗмлетрӗ, журналистсен ыйтӑвӗсене хуравларӗ. Никӗслӗ, ӑнӑҫсӑр тата стресс сценари. Экономика аталанӑвӗн лару-тӑрӑвӗ виҫӗ енлӗ аталанма пултарассине Светлана Енилина иртнӗ ҫулах каланӑччӗ. Паянхи куна ӗҫ-пуҫ иккӗмӗш тӗслӗхпе аталанать. Финанс тытӑмӗнчи лару-тӑру ҫӑмӑлах мар пулин те республикӑра социаллӑ тытӑмри ӗҫсене туллин пурнӑҫлама палӑртаҫҫӗ. Строительство тытӑмӗнче, паллах, эпир малтан хамӑр ӗҫлеме пуҫланӑ объектсенче вӗсене эпир малалла тӑсатпӑр. Паллах, пирӗн умра тӑрать тӗллев пуҫланӑ объектсене. Ӗҫлесе ҫитересси пирки. Ача сачӗсене эсир каласа хӑвартӑр, вӗсене ҫӗнӗ стройкисен те вӗсене пуҫлапӑр, вӗсене чарӑнса ларман. Кунта ӗнтӗ, паллах, ҫакӑн пек объектсем хӑшӗсем пан пире пӗрремӗш кирлех мар та, панах вӗсем кирлӗ мар пире. Ҫав объектсемпе ӗнтӗ, паллах, эпир пӑхса тухрӑмӑр ҫӗнӗрен бюджетӑн майӗсене, бюджетӑн мӗн чухлӗ пултарать вӑл бюджет ҫак ҫӗнӗ стройкӑсене ҫитерес пирки. Ҫавӑнпа та пӑхса тухнӑ хыҫҫӑн, паллах, эпир ҫак ҫӗнӗ стройкӑсене, хӑшӗсем пан пире кирлех мар, вӗсене вот малашне хамӑр бюджетӑн мӗнле дохочӗ, пурлӑхӗ мӗнле килет, ҫавӑнтан палӑртса хӑваратпӑр, ҫавӑнтан малалла ҫӗнӗрен пӑхса тухӑпӑр. Тӗлпулура кризиспа кӗрешмелли план мӗнле пурнӑҫланса пыни пирки те калаҫрӗҫ. Вӑл икӗ пайран тӑрать. Пӗрремӗшӗ бюджета тупӑш кӳрессипе тивӗҫтересси, иккӗмӗшӗ тӑкаксене саплаштарасси. Нумаях пулмасть Чӑваш Ен Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев тӗрлӗ йышӑнусем вӑя кӗртрӗ. Республика Пуҫлӑхӗн, Министрсен Кабинечӗн тата Патшалӑх Канашӗн председателӗсен министрсене тивӗҫтерекен ҫӑмӑллӑхсен шутне чакарасси ҫинчен. Патшалӑх тытӑмӗнче ӗҫлекенсен йышне те кӗскетме палӑртнӑ. Экономикӑра йывӑр лару-тӑру хуҫаланать пулин те бюджет тытӑмӗнче ӗҫлекенсем шалӑва вӑхӑтра илсе тӑрӗҫ. Ӗҫ укҫи чакасси пирки калаҫман. Ну, кунта палӑртса хӑвармалла ӗнтӗ, пирӗн индикативсем пур указ тӑрӑх, президент, Россия президенчӗн указ тӑрӑх. Унта пӗтӗм заработная плата ҫак экономика, средний экономика вӑтам ӗҫ укҫине ҫитернӗ. Паллах, ҫак экономика вӑтам ӗҫ укҫипе эпир ҫав ҫавна тоже ҫыхӑнмалла. Унран иртсе кайма пултараймастпӑр. Пурпӗрех пирӗн умра тӗллев ҫак бюджет уйрӑмӗнче ӗҫлекенсем валли ӗҫ укҫине вӑхӑтра парасси пирки. Республикӑри финанс министрӗ каланӑ тӑрӑх, укҫа-тенкӗн пысӑк пайӗ кӑҫал ял хуҫалӑхне, сывлӑх сыхлавне, вӗренӳ тытӑмне тата спорта аталантарма кайӗ. Ҫул-йӗре юсаса ҫӗнетес тӑкаксем те ӳснӗ. Республика кӑларӑм валли Елизавета Зайцева, Расиль Мухаметов. Ӗҫлесе илекен укҫаран налук тӳленисӗр пуҫне уйрӑм ҫынсен ытти шайра тупӑш илнӗшӗн те налук тӳлемелле. Пӗлтӗр тупӑш илнисем кӑҫалхи ака уйӑхӗн 30-мӗшӗччен налук инспекцине хӑйсен декларацисене тӑратмалла. Налук декларацине паракансем хушшинче хваттер, кил-ҫурт, машинӑсене тара паракансем тата сутакансем, куҫман пурлӑха парнеленӗ йышне лекнисем, репетитор пулса ӗҫлекенсем тата ыттисем те. Деклараципе налук тӳлекенсен йышӗ питӗ пысӑк. Тӗплӗнрех Федерацин налук службин сайчӗ ҫинче пӗлме пулать. Шутласа панӑ укҫана кӑҫал утӑ уйӑхӗн 15-мӗшӗччен тӳлемелле. Уйрӑмах ӑсене налук службинче кӗтетпӗр. Пирӗн налук инспекцийӗсем ҫак деклараци кампани вӑхӑтӗнче уйрӑм графикпа ӗҫлеҫҫӗ. Ытларикунпа кӗҫнерникун саккӑрта пуҫласа 7 каҫпа ӗҫлет. Ытти кунсенче сакӑр сехетре пуҫласа 5 таран. Налук служби пӗтӗмпех ӑнлантарса пама ятарласа уҫӑ алӑксен кунӗсене ирттерет. Ҫитес вӑхӑтра пуш уйӑхӗн 27-мӗшӗнче тата 28-мӗшӗнче килсе пӗтӗмпех ыйтса пӗлме пулать. Хальлӗхе 29 пин деклараци пухнӑ. Пин те пӗр ҫын миллион тенкӗрен нумайрах тупӑш пулни ҫинчен пӗлтернӗ. 10 миллионран пуҫласа 100 миллион тенкӗ укҫа пулнине 10 ҫын пӗлтернӗ. Республика кӑларӑм валли Анастасия Лангина, Ольга Пурышкина, Сергей Рябчиков. Кашни ҫыншӑн телей сӑмах тӗрлӗ пӗлтерӗшлӗ. Шупашкарти 146-мӗш ача пахчинчи пепкесем те ҫак ӑнланӑвӑн тӗшшине шырарӗҫ. Ача пахчинче пысӑк уяв. Пӗчӗкскерсем килекен хӑнасене алӑкранах хапӑл туса кӗтсе илеҫҫӗ. Кунта пилӗк лаптӑкра тӗрлӗ мастер-классем иртеҫҫӗ, ташлаҫҫӗ, алӑпа тӗрлӗ хатӗрсем ӑсталаҫҫӗ. Ашшӗ-амӑшӗ те хӑйсен пепкисемпе пӗрле уява хаваспах хутшӑнать. Паянхи уяв питӗ пысӑк уяв, телей уявӗ. Вӑл кӑтартса пачӗ ӗнтӗ ҫак уяв, что кунти садикри ӗҫченсем пирӗн ачасемшӗн тӑрӑшнине, пирӗн ачасем тӗрлӗ енлӗ аталанччӑр тесе пӗтӗм вӑй-хӑйне, халне хунине. Ҫавӑнпа та эпир шутлатпӑр, паянхи уяв кирлех. Уяв питӗ килӗшрӗ пире. Пирӗн ман хам Надя та хутшӑнчӗ кунта. Мастер-класс та кӑтартрӗҫ, кайран «Что такое Чебоксары» инсценировкӑна та кӑтартрӗҫ. Кунта чӑн-чӑн пултарулӑх тӗнчи. Тӗп хулан аталанӑвне хӑйсен тӳпине хывакан тӑрӑшуллӑ ҫынсен хула маҫтӑрӗсен проекчӗ ку ача пахчинче те ӗҫлет. Воспитательсем палӑртнӑ тӑрӑх, проектӑн тӗп тӗллевӗ – ачасене мӗн пӗчӗкренех тӑван хулана юратас кӑмӑлне ӳстерсе аталантарасси. Телей уявӗ те проектӑн пысӑк пӗлтерӗшлӗ пайӗ. Пӗчӗкскерсем тепӗр уява та хатӗрленме пуҫланӑ ӗнтӗ. Аслӑ Ҫӗнтерӳ тунӑранпа 70 ҫул ҫитнине чыслӑн кӗтсе илесшӗн кунта. Часах шӑпӑрлансем патне вӑрҫӑ ветеранӗсем тӗлпулӑва килӗҫ. Республика кӑларӑм валли Анастасия Ланкина, Татьяна Леонтьева, Андрей Шоклев. Альгеш поселокӗнчи пӗр ҫуртра ҫурт-йӗр юлташлӑхӗ ҫулсерен тӗрлӗ куравпа конкурса хастар хутшӑнать. Вӗсене хӑйсем ирттерме те пултарулӑх ҫитереҫҫӗ. Хальхинче Роза Люксембург урамӗнчи тӑххӑрмӗш ҫуртра пурӑнакансем хӑйсен подъездӗнче «Пирӗн туслӑ ҫемье» курав йӗркеленӗ. Ырӑ пуҫарупа пирӗн пултарулӑх ушкӑнӗ те паллашрӗ. Роза Люксембург урамӗнчи тӑххӑрмӗш ҫуртра пурӑнакансем вунтӑваттӑмӗш ҫул ӗнтӗ тӗрлӗ конкурссем йӗркелеҫҫӗ. Хальхинче те ятарлӑ уйӑрнӑ вырӑнта чӑн-чӑн пултарулӑх мастерскойне уҫнӑ. Ҫак ӗҫсене подъездра пурӑнакансем хӑйсен аллипе ӑсталанӑ. Ырӑ пуҫарӑва пурте хапӑл туса йышӑннӑ. Туслӑ йыш ҫак япаласене тӗрлӗ тӗслӗ хутран, ҫипрен, вӗтӗ шӑрҫаран ӑсталанӑ. Вӑл мӗншӗн кирлӗ? Вӑл ҫынсене пӗрлештерет. Пӗрле лайӑх пурӑнатпӑр, питӗ лайӑх. Пӗр-пӗрне кайса ҫӳретпӗр пӗр-пӗринпе. Хӑшӗсем хваттерсенче пурӑнаҫҫӗ, юнашар пӗлмеҫҫӗ. Вӑл пӗрлештерет мӗнсене. Вӗсем ачасем заинтересованность теҫҫӗ ӗнтӗ. Ҫавӑн пек. Ҫитес кунсенче чи лайӑх ӗҫсене суйласа илсе ҫӗнтерӳҫӗсене палӑртаҫҫӗ. Жюри йышӗнче вара кӳршӗ ҫуртсенче пурӑнакансем. Вӗсем чи маттуррисене палӑртса дипломсемпе хаклӑ йышши парнесем парса чыслӗҫ. Ржановсен ҫемьякӗ кунашкал курава пӗрремӗш ҫул ҫеҫ хутшӑнмасть. Хальхинче Юрий Михайлович хӑйӗн сакӑр ҫулти хӗрӗпе тӗнче уҫлӑхӗнчи карапа ӑсталанӑ. Ҫак ҫуртра пурӑнакансем тӗрлӗ плакатсем туса пӗр-пӗрне ҫуралнӑ кун ячӗпе саламлама манмаҫҫӗ. Ҫак ырӑ йӑла-йӗркене вӗсем малалла тӑсма палӑртаҫҫӗ. Васкавлӑ пулӑшӑва яланах вӑхӑтра пама пӗлмелле. Ҫак тӗллевпе чрезвычайлӑ лару-тӑру министерствин ӗҫченӗсем регионсем хушшинче иртекен ӑмӑртӑва Муркаш районӗнче ирттерчӗҫ. Ҫамрӑксем тӑрӑшсах хастарлӑха кӑтартрӗҫ. Шыв ҫинче сиксе тухакан йывӑрлӑхсемпе мӗн тумаллине Муркаш районӗн ачисем питӗ лайӑх пӗлеҫҫӗ. Шупашкарти пӗчӗк сутусен патшалӑх инспекторӗ Сергей Аршинов шыв ҫинчи хӑрушсӑрлӑх ҫинчен тӗплӗн каласа пачӗ. Пӑр ҫирӗп мар пулнине кура тӗрлӗ юханшыва кӗрсе ҫӳремелле мар тесе ҫирӗплетрӗ. Пӑр айне кӗрсе ӳкнӗ пулсан мӗн тумаллине ачасем тимлесех итлесе ларчӗҫ. Муркашри сывлӑх спорт комплексӗнче Ильинкӑри аслӑ класри вӗренекенсем патне хӑнана Мари Элти ҫармӑссем килнӗ. Яшсемпе хӗрсем ҫӑлав ункисемпе ӑмӑртрӗҫ. Инкеке лекнисене ҫӑлчӗҫ тата викторинӑра пӗлӳсене тӗрӗслерӗҫ. Кӳршӗ республикӑран килнӗ ушкӑн ҫӗнтерчӗ. Республика кӑларӑм валли Анастасия Лангина. Наркотиксемпе ашкӑнса куллен чылай ҫын пурнӑҫран вӑхӑтсӑр уйрӑлса каять. Ҫав самантрах шӑнкӑравласа ӗлкӗрсен вара инкеке лекнисене ҫӑлса хӑварма май пур. Ҫапла Ҫӗнӗ Шупашкарти тимлӗ граждансем пулӑшнипе пысӑк наркопритона тупса палӑртнӑ. Кӳршисем шанӑҫ службине ахальтен мар шӑнкӑравланӑ. Вӗсем иккӗленӳллӗ хваттере кашни кун тенӗ пекех тӗрлӗ ҫынсем килсе ҫӳренине асӑрханӑ. Оперативлӑ розыскра наркопритона тупса палӑртнӑ. Хваттер хуҫи 55 ҫулти арҫын. Ӑна ку таранччен 228-мӗш статьяпа айӑпланӑ-мӗн. Арҫынна пулӑшаканӗ 38 ҫулти хӗрарӑм. Вӑл наркотиксем сутас тата хатӗрлес ӗҫе туса пынӑ. Ҫӗнӗ Шупашкарти хула сучӗ арҫынна икӗ ҫуллӑха ҫирӗп режимлӑ колоние, хӗрарӑма вара икӗ ҫуллӑха пӗтӗмӗшле режимлӑ колоние хупнӑ. Алӑк умне хаяр утӑ ҫиппине ҫакнӑ. Вӑл шӑл ыратнинчен пулӑшнӑ. Ҫавнашкал эмелпе вун-вун ҫул каялла сипленнӗ. Халь йӑлтах урӑхла. 3D-моделировани тума та пӗлеҫҫӗ шур халатлӑ ҫӑлавҫӑсем, пирӗн йӑл кулӑ парнелекенсем. 1985-мӗш ҫултанпа Чӑваш Енре пӗрремӗш шӑл тухтӑрӗсене хатӗрлеме пуҫланӑ. Чӑваш патшалӑх университетӗнче стоматологи факультетне никӗслекенӗ Фидигай Хамитов пулнӑ. Шӑл нушипе аптӑракансем пӑр машина сассине илтсенех шикленеҫҫӗ. Камӑн илемлӗ йӑл-кулӑпа ҫӳрес килет, паллах, чӑтма тивет. Шурӑ шӑл яланах илӗртӳллӗ курӑнать. Стоматологири ҫӗнӗ йышши технологисене пӗтӗм тӗнчери конференцире сӳтсе яврӗҫ. Научно-практическая конференци тет вӑл пирӗн стоматологи уйрӑмне пуҫласа тӑракан профессор ячӗпе иртет Федакий Сагирович Хамитов ячӗпе. Паянхи кун кунта пирӗн патне килеҫҫӗ хӑнасем Тутартан, Мускавран, Таджикистантан. Вӗсем хӑйсен мӗнле ӗҫӗсем пурри ҫинчен кӑтартаҫҫӗ. Ку конференци иртет Чӑваш Республикинче пӗрремӗш хут. Эпир ку конференципе кӑтартасшӑн. Эпир юрататпӑр хамӑр учительсене, эпир вӗсене ялан аса илме хатӗр. И пирӗн конференцинче ҫамрӑксем курччӑр, мӗнле эпир аслӑ ӑру ҫине пӑхса савӑнса тӑратпӑр. 21-мӗш ӗмӗрти стоматологи конференци темиҫе секцирен тӑрать. Кунсерен ҫынсене йӑл-кулӑ парнелекенсем 3D технологисен аталанӑвне сӳтсе яврӗҫ. Тӗп шӑлсене ультразвукпа кӑларас ҫӗнӗлӗхсене те пӑхса тухрӗҫ. Ҫӑвара тасатнӑ чухне нанобактерисемпе усӑ курассипе те паллаштарчӗҫ. Студентсене ҫеҫ мар, специалистсене те кичем пулмарӗ. Стоматологи факультетне йӗркелекен Фидагий Хамитовӑн ывӑлӗ Рустем Хусанти патшалӑх медицина университетӗнче ӗҫлет. Вӑл та Шупашкарта иртнӗ конференцие хутшӑнчӗ. Истори пӗлекенсем малашне те палӑртнӑ ҫултан. ҫухалмаҫҫӗ. Стоматологи юлашки ҫулсенче питӗ вӑйлӑ аталаннине те палӑртрӗ вӑл. Чӑваш патшалӑх университечӗн стоматологи факультетӗнчи конференци ҫӳллӗ шайра иртнине пурте палӑртрӗҫ. 21-мӗш ӗмӗрти стоматологи ыйтӑвӗсене малашне те пысӑк йышпа сӳтсе явасшӑн. Ҫакӑнпа пирӗн кӑварӑм вӗҫленчӗ. Эпӗ сирӗнпе сыв пулашатӑп. Чипер юлӑр.